Mau kemana Pak? Mendaki Pak? Enggak. Mau nganterin paket. Wah emang ada yang pesan paket di gunung gini? Ada. Ini orang pesan paket COD. Katanya orangnya lagi naik ke Tambak Kruyung. Saya samperin ke rumahnya nggak ada. Ya udah saya susulin aja sini. Kalau enggak saya nggak gajian dong. Oh. Hari ini kan awal bulan. Ini ke puncak ya? Betul Pak, kesana Pak. Oke. Thank you ya. Oke Pak.